Ceux qui sont amoureux, leurs amours chanteront. Ceux qui aiment l'honneur chanteront de la gloire. Ceux qui sont près du roi publieront sa victoire. Ceux qui sont courtisans, leur faveur vont au vent. Ceux qui aiment les arts, les sciences se diront. Ceux qui sont vertueux, tels se feront croire. Ceux qui aiment le vin, deviseront de boire. Ceux qui sont de loisirs, de fables écriront. Ceux qui sont médisants se paieront à dire. Ceux qui sont moins fâcheux diront des mots pour rire. Ceux qui sont plus vaillants vanteront leur valeur. Ceux qui se plaisent trop chanteront leur louange. Ceux qui veulent flatter feront d'un diable un ange. Moi, qui suis malheureux, je plaindrai mon malheur. Fin du poème enregistré par Canidros. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Chante à l'ombre et chante aux cieux, mon amour désenchanté, rêve au chant qu'elle aimait mieux, dans le bois mystérieux, mais cherchant la violette, mais où sont celles des yeux, des grands yeux, Susan, Suzette, qui faisaient mon cœur joyeux, dans le bois voluptueux, mais cherchant l'amour nouvelle, c'est le bois aux amoureux, et j'attends une autre belle, pour baiser ses blonds cheveux, pour baiser ses blonds cheveux, pour baiser sa gorgelette, dans le bois délicieux, et ses yeux de violette, qui feront mon cœur joyeux. Ah, gagnons, gagnons joyeux, qui reçoit l'amour nouvelle, plein de pleurs dans tes yeux, va ton berger fidèle, que n'est plus rendre oublieux. C'est le bois aux amoureux, où j'attends une autre amante, mais voyez, j'ai perdu mieux, et je pleure et me lamente. À mon cœur, vous êtes vieux. Fin du poème enregistré par Ezwa en Belgique en août 2013. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Bientôt, nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres, le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, la barre dure et forcée. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud combattu n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en gonde hâte un cercueil quelque part. Pour qui c'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. Deuxième partie. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amère. Et rien,
ni votre amour, ni le boudoir, ni la hâte, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant aimez-moi, tendre cœur, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant. Amante ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, et le tas vide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux, goûter en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Fin du poème enregistré par Malone. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Matou charmant des contes bleus, chat, l'unique trésor des goûts, chat qu'on adore en son enfance et que, très vieux, pour son langage merveilleux, on aime encore. Chat qui vaut 100 fois le cheval d'Alexandre, chat sans rival en cabriole, angora plus fort qu'un lion, dont chaque poil comme un rayon chauffe et console. Chat invisible et toujours là, qui se rit de la prison la plus cellulaire, et dont chaque homme sous son toit possède, si pauvre qu'il soit, un exemplaire. Ah, qu'il était mon chat beauté, luisant d'amour et de gaieté, quand, chat d'audace, avec des airs exorbitants, il précédait mes beaux 20 ans en criant « Place, place au marquis de Carabas, ohé vous tous, là-haut, là-bas, place à mon maître !» Admirez, peuples étonnés, l'homme depuis le bout du nez jusqu'à la guêtre. Avouez qu'il ne réussira qu'en force, en grâce, etc., il outrepasse le droit qu'on a sous le soleil d'être un chef-d'œuvre sans pareil, et faites place. Et d'abord proclamez maintenant que les eaux, les bois et les champs, les fleurs nouvelles, le ciel à dater d'aujourd'hui, sont à lui, les lauriers à lui les belles. Si vous en doutiez par malheur, vous seriez, j'en essuie un pleur lorsque j'y rêve, ma parole de chaboté, hachée comme chair à pâté, hachée sans trêve. Ainsi parlait dans ce temps-là mon chat en habit de gala, mettant flamberge à tous les vents, frappant d'estoc le verbe haut, le poing en croque, la queue en cierge. Au temps où ses bottes de cuir neuf lui donnaient sur l'avenir et sur l'espace un crédit presque illimité, ainsi parlait mon chat beauté. Hélas, tout passe. Le feu des yeux, l'émail des dents, les nerfs, le poil au fil des ans, tout passe et casse. Et nu patte, navré, perclus, mon ancien bout en train n'a plus que la carcasse. Adieu jeunesse, joserie, l'amour, la guerre, adieu souris, adieu minette. Horizon rose, vers sentier, châteaux en Espagne, panier, vendange est faite. Or le héros du conte bleu garde à présent le coin du feu, morne, asthmatique, transi, flétri, fini, moisi, débeauté pour toujours, quasi paralytique. Et j'ai grand peur à tout moment de voir mourir d'épuisement l'ami d'enfance que, pour moins de solennité, j'appelle ici le chat beauté, mais qu'on nomme aussi l'espérance. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en mars 2013. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Quand le Seigneur, levant au ciel ses maigres bras, sous les arbres sacrés, comme le font les poètes, se fit longtemps perdu dans ses douleurs muettes, et se jugea trahi par des amis ingrats. Il se tourna vers ceux qui l'attendaient en bas, rêvant d'être des rois, des sages, des prophètes, mais engourdis, perdus dans le sommeil des bêtes, et se prit à crier « Non, Dieu n'existe pas !» Il dormait. Mes amis, savez-vous la nouvelle? J'ai touché de mon front à la voûte éternelle. Je suis sanglant, brisé, souffrant pour bien des jours. Frères, je vous trompais. Abîme, abîme, abîme. Le Dieu manque à l'autel où je suis la victime. Dieu n'est pas, Dieu n'est plus. Mais il dormait toujours. Il reprit.
tout est mort. J'ai parcouru les mondes, et j'ai perdu mon vol dans leur chemin lacté, aussi loin que la vie, en ses veines fécondes, répand des sables d'or et des flots argentés. Partout, le sol désert, côtoyé par des ondes, des tourbillons confus d'océans agités. Un souffle vague émeut les sphères vagabondes, mais nul esprit n'existe en ces immensités. En cherchant l'œil de Dieu, je n'ai vu qu'une orbite vaste, noire et sans fond, d'où la nuit il habite, rayonne sur le monde et s'épaissit toujours. Un arc-en-ciel étrange entoure ce puits sombre, seuil de l'ancien chaos dont le néant est l'ombre, spirale engloutissant les mondes et les jours. Immobile destin, muette sentinelle, froide nécessité, hasard qui, t'avançant parmi les mondes morts, sous la neige éternelle, refroidit par degrés l'univers pâlissant. Sais-tu ce que tu fais, puissance originelle de tes soleils éteints, l'un l'autre se froissant? Es-tu sûr de transmettre une haleine immortelle entre un monde qui meurt et l'autre renaissant? Ô mon Père, est-ce toi que je sens en moi-même? As-tu pouvoir de vivre et de vaincre la mort? Aurais-tu succombé sous un dernier effort de cet ange des nuits qui frappa l'anathème? Car je me sens tout seul, à pleurer et souffrir, hélas, et si je meurs, c'est que tout va mourir. Nul n'entendait gémir l'éternelle victime, livrant au monde en vain tout son cœur épanché. Mais, prêt à défaillir et sans force penché, il appela le sol, éveillé dans son hymne. « Judas, cria-t-il, tu sais ce qu'on m'estime. Hâte-toi de me vendre et finis ce marché. Je suis souffrant à nu, sur la terre au coucher. Viens, ô toi qui du moins à la force du crime. » Mais Judas s'en allait, mécontent et pensif, se trouvant mal payé, plein d'un remords si vif qu'il lisait ses noirceurs sur tous les murs écrites. Enfin, Pilate seul, qui veillait pour César, sentant quelque pitié, se tourna par hasard. « Allez chercher ce fou, dit-il au satellite. » C'était bien lui, ce fou, cet insensé sublime, cet Icare, oublié qui remontait les cieux, ce phaéton perdu sous la foudre des dieux, ce bel Attis meurtri que si belle ranime. L'augure interrogeait le flanc de la victime, la terre s'enivrait de ce sang précieux, l'univers étourdi penchait sur ses essieux, et l'Olympe un instant chancela vers l'abîme. « Réponds, criait César à Jupiter Amo, quel est ce nouveau Dieu qu'on impose à la terre? Et si ce n'est un Dieu, c'est au moins un démon. » Mais l'oracle invoqué pour jamais dut se taire. Un seul pouvait au monde expliquer ce mystère, celui qui donna l'âme aux enfants du Imo. Fin du poème. Enregistré par Françoise. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Vois, enfant nouveau-né que l'existence étonne, la nature qui lui chante, embaume, te donne rayons, fleurs, rossignols, et n'est qu'enchantement. C'est qu'elle est joyeuse, je gage, d'avoir en toi fait un ouvrage si délicat et si charmant. La lumière te dit « Je suis le jour splendide, Dieu me fit pour tes yeux, je suis l'aube timide qui te ressemble, en nous rien ne peut éblouir. Car nous sommes deux étincelles, mais à nous voir déjà si belles, on sent que le jour va venir. Oui, mon ange, je suis cette aurore vermeille qui frappe à tes rideaux et te dit « Qu'on s'éveille !» Je suis ce beau soleil qui brille triomphant. Je suis les étoiles, la lune, qui te disent, quand vient la brune, « Il faut dormir, petit enfant. » L'oiseau dit «
Moi, je suis la chanson, la fauvette. Pour ton oreille, Dieu fit ma voix pure et nette. Moi, je suis l'alouette, à l'aurore au montant. Pour que les jours que Dieu t'envoie te semblent venir pleins de joie, je te les annonce en chantant. Je suis le blosserin qui perle son ramage, la lyre des foyers et l'hôte de la cage. Les maisons ont toujours dans quelques petits coins, afin que l'homme en sa demeure, où souvent, hélas, sa voix pleure, est une voix qui chante au moins. La fleur te dit « Je suis le parfum, via respire. Dieu pour ton odorat m'emplit d'ambre et de myrrhe. Je suis la giroflée au bâton d'or, l'œillet qui se panache et se satine, le muguet, perle blanche et fine qu'on trouve en mai dans la forêt. Dieu, comme vous, enfants, me fit riante et belle. Il me fit la corolle en velours, en dentelle. Il vous fit des teints frais, des contours ravissants. Et puis, les 12 œuvres écloses, il donna le parfum aux roses, il donna la grâce aux enfants. Retiens longtemps mon charme et mon humeur frivole, faisons notre bonheur d'un papillon qui vole. Mais surtout, bel enfant qui descend du ciel bleu, gardons, toi dans ton âme aimante, moi dans ma corolle odorante, un peu d'encens pour le bon Dieu. Et le vent du printemps dit, je suis la caresse, Dieu m'a fait pour ton front. Je touche avec mollesse ton visage et les lys, et j'aime à m'y poser. Sur ta peau de satin plus fraîche que l'églantine et que la pêche, je glisse aussi doux qu'un baiser. Le fruit te dit, je suis le goût, je suis l'orange, Dieu m'a fait pour ta bouche, il pense à tout mon ange. Pour vous, ô nouveau-né, il met bien des grands mois du lait dans le sein de la mère, et pour l'enfant qui court sur terre, il met des fraises dans les bois. Tout cela, c'est la vie, enfant qui vient de naître. Ce n'est pas le bonheur. Si tu veux le connaître, ton père et moi, tous deux baisant ta joue en fleurs, nous te dirons, ô ma charmante, nous sommes l'amitié constante, et Dieu nous a fait pour ton cœur. Fin du poème, enregistré par Ezoa en Belgique en mars 2015. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Dans le vieux parc solitaire et glacé, deux formes ont tout à l'heure passé. Leurs yeux sont morts, et leurs lèvres sont molles, et l'on entend à peine leurs paroles. Dans le vieux parc solitaire et glacé, deux spectres ont évoqué le passé. Te souvient-il de notre extase ancienne? Pourquoi voulez-vous donc qu'il m'en souvienne? Ton cœur bat-il toujours à mon seul nom? Toujours vois-tu mon âme en rêve? Non. Ah, les beaux jours de bonheur indicible, où nous joignons nos bouches. C'est possible qu'il était bleu le ciel et grand l'espoir. L'espoir a fui, vaincu, vers le ciel noir. Tel il marchait dans les avoines folles, et la nuit seule entendit leurs paroles. Fin du poème, enregistré par Philippe. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La demeure en juillet pendant l'après-midi. À l'ombre des volets, la chambre s'acclimate. Le silence est heureux, calme, doux, attiédi, pareil au lait qui dort dans une fraîche jatte. La pendule de bois fait un bruit lent, hardi, semblable à quelque chat qui pousse avec sa patte les instants, dont l'un chante et l'autre est assourdi. Le soleil va et vient dans l'ombre délicate. Tout est tendre, paisible, encouragé, charmant. On dirait que la joie auprès de nous habite. Pourtant, on ne sent aucun attachement. Pourquoi n'est-ce jamais dans ces instants qu'on quitte la vie avec son grand espace de tourment? Fin du poème enregistré par Violette. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Il ne m'avait pas dit son nom, mais je l'aimais plus que moi-même, car c'était un bon compagnon. Il ne m'avait pas dit son nom. M'en étais-je enquis? Ma foi non.
qu'importe après tout quand on aime. Il ne m'avait pas dit son nom, mais je l'aimais plus que moi-même. Un jour de tristesse, il me dit « Ami, nous vivions bien ensemble, mais à présent c'est interdit. » Un jour de tristesse, il me dit « Que veux-tu? Le destin maudit, frère de la mort, lui ressemble. » Un jour de tristesse, il me dit « Ami, nous vivions bien ensemble. » Il se tenait droit sur mon seuil, et chagrin, il baissait la tête. « Frère, ai-je blessé ton orgueil? » Il se tenait droit sur mon seuil. « Non, mais tu m'as fait bon accueil, et chaque jour fut une fête. » Il se tenait droit sur mon seuil, et chagrin, il baissait la tête. « Si je m'en vais, frère, dit-il, reçois un ami plus sévère. C'est lui qui me jette en exil. Si je m'en vais, frère, dit-il, c'est que déjà meurt ton avril et qu'est vide mon dernier verre. Si je m'en vais, frère, dit-il, reçois un ami plus sévère. » Et cet ami dont il parlait vint. Il était d'allure grave, vêtu de noir comme un valet. Et cet ami dont il parlait lui dit « Fais-moi place, il me plaît d'affranchir ton joyeux esclave. » Et cet ami dont il parlait vint. Il était d'allure grave. Tous deux je les interrogeai, ne comprenant pas ce mystère dont mon cœur était ravagé. Tous deux je les interrogeai, en moi rien n'était-il changé? L'un riait, l'autre était austère. Tous deux je les interrogeai, ne comprenant pas ce mystère. Toi qui t'en vas, quel étais-tu? Quel es-tu, toi qui prends sa place? J'étais durement combattu. Toi qui t'en vas, quel étais-tu? Il tournait son bonnet pointu. L'autre restait froid comme glace. Toi qui t'en vas, quel étais-tu? Quel es-tu, toi qui prends sa place? J'étais la jeunesse et je pars. Je suis la sagesse et j'arrive. Dehors luttaient les vents épars. J'étais la jeunesse et je pars, car l'orage de toutes parts gonfle les vagues sur la rive. J'étais la jeunesse et je pars. Je suis la sagesse et j'arrive. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en août 2013. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Des humains suffrages des communs élans, là tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exalte sans qu'on dise enfin. Là pas d'espérance, nulle oriéture, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée, quoi? L'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Fin du poème, enregistré par Philippe. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Il faut murer son mal sinon on en veut périr. Clôt ton cœur, barricade et baïonne tes peines. Crier? Non, car j'ai peur. L'écho des cris humains à toute éternité se prolonge et persiste. Plutôt que de navrer encore la race triste, étouffe bien ton cœur et mets-y les deux mains. Ni pleurer, ni crier. Il faut se faire une âme, bloc de fer, tour d'airain, marbre solide et froid, une âme qui, scellée en son cachot étroit, demeure sourde au rire, indifférente au drame. J'écrivais, je disais ces choses, et voici que quelqu'un se révolte au profond de moi-même. Bloc de fer, marbre froid, mais je souffre, mais j'aime. Tu viens mon mal, je crie et je pleure. Merci. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en mars 2013. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Je m'écoute avec des frissons ardents. Moi, le petit faune au regard farouche. L'âme de forêt vit entre mes dents et le dieu du rythme habite ma bouche. Dans ce bois, loin des hésitants rôdeurs, mon cœur est plus doux qu'une rose ouverte. Les rayons, chargés d'heureuses odeurs, dansent au son frais de ma flûte verte.
mêlez vos cheveux et joignez vos bras, tandis qu'à vos pieds le bélier s'ébroue, nymphe des alliés. Ne m'approchez pas, allez rire ailleurs pendant que je joue, car j'ai la pudeur de mon art sacré, et pour honorer la muse hautaine, je chercherai l'ombre, et je cacherai mes pipeaux vibrants dans le creux d'un chêne. Je jouerai parmi l'ombre et les parfums, tout le long du jour, en attendant l'heure des cœurs turbulents et des jeux communs, et des seins offerts que la brise effleure. Mais je tais mon chant pieux et loyal lorsque le festin s'exalte et flamboie. Seul le vent du soir apprendra mon mal, et les arbres seuls connaîtront ma joie. Je défends ainsi mes instants meilleurs. Vous qui m'épiez de vos yeux de chèvre, ô mes compagnons, allez rire ailleurs pendant que le chant fleurit sur mes lèvres. Sinon, je suis faune après tout, si beau que soit mon hymne, et bouc qui se rebiffe, je me vengerai d'un coup de sabot, et d'un coup de corne, et d'un coup de griffe. Fin du poème, enregistré par Violette. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Vas-y venir l'attente, ou vibrant sur sa tige, chaque fleur évapore ainsi que l'encens soir. Le son et la parfum tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur évapore ainsi que l'encens soir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le chalet triste est beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le chalet triste est beau comme un grand reposoir, le soleil se noyait dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil se noyait dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui comme un ostensoir. Fin du poème, enregistré par Gaspeneisen. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Laissez dormir mon cœur. Le voilà qui repose, meurtri, saignant encore. Il n'a que trop souffert. Après être lui-même en holocauste de fer, il demande au sommeil l'oubli de toutes choses. Voulez-vous l'éveiller pour une autre douleur? Si vous m'êtes amis, laissez dormir mon cœur. Laissez dormir mon cœur. En cette triste vie, méconnu sous l'outrage, il a parfois saigné. Il est encore, hélas, de larmes imprégnées. Pas une fibre en lui qui n'ait été meurtrie. Son réveil fut toujours marqué par la douleur. Laissez, si vous m'aimez, laissez dormir mon cœur. Laissez dormir mon cœur. Lorsqu'il se sentit vivre, c'est pour avoir toujours souffert ou fait souffrir. Fatal est son amour et vous devez le fuir. À sa coupe, malheur, malheur à qui s'enivre. Il n'y pourra jamais boire que la douleur. Laissez, je vous le dis, laissez dormir mon cœur. Laissez dormir mon cœur. À cette léthargie, je l'ai depuis longtemps condamné son retour. Si jamais il voulait essayer à son tour de demander aussi sa part dans cette vie, à savoir répondre un long cri de douleur. Laissez donc par pitié, laissez dormir mon cœur. Laissez dormir mon cœur. Bercé par de doux songes, rien n'approche ici-bas de ce qu'il a rêvé. Au ciel seul doit finir son rêve inachevé. De quoi lui parlez-vous? Amour, bonheur, mensonge? Il n'est rien de réel ici que la douleur. À jamais, je le veux. Dors, ô mon pauvre cœur. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en juillet 2013. Ne me regarde plus quand je passe en silence. Tu sais bien qu'un regard peut troubler à jamais. Ne me regarde plus, j'oublierai ta présence. Et combien je t'aimais.
et combien je t'aimais. J'oublierai mon amour, ma trompeuse croyance, nos rêves de mon cœur, son espoir méconnu, que je voulais t'aimer, t'adorer en silence. Tu ne l'as pas voulu, tu ne l'as pas voulu. J'oublierai, j'oublierai car il faut que j'oublie. Mais lorsque le hasard me jette sur tes pas, détourne ton regard, mon âme t'en supplie. Ne me regarde pas, ne me regarde pas. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en mars 2015. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Nouvel an, de V. Armand, enregistré pour LibriVox.org. Il était nuit. De l'an, c'était l'heure dernière, et d'un ciel sans nuages et brillant de lumière, si ce n'est des ruisseaux le murmure éternel, aucun bruit ne troublait le calme solennel. Tout portait à rêver, les ombres, le silence, les astres dans les cieux gravitant en cadence. Et plus que tout cela, cet auguste moment qui d'un an sur sa fin est le dernier instant. Nous voilà, me disais-je en mon âme étonnée, nous voilà parvenus au terme de l'année, avouant à regret qu'il n'existe qu'un pas des fleurs à la moisson et des fruits au frimas. Voilà donc comme vole, en trompant notre envie, ce songe passager qu'on appelle la vie. Mon brevet, nous n'osant, vain jouet de l'amour, se succèdent sans cesse et s'en vont sans retour. Tous nos jours sont soumis au plaisir, à la peine, et la mort dans son vol à la fin nous entraîne. Et qu'y faire? On ne sait. Tel est notre destin. Il n'est rien ici-bas sans aube et sans déclin. Tout meurt également, et le chêne et l'arbuste. Rien ne résiste au temps que la vertu du juste. Et jetant un regard sur les siècles passés, par l'effroi du trépas mes sens étaient glacés, quand le marteau des rangs, sonnant l'heure fatale, 12 fois retentit dans la tour colossale. Dans les airs bourdonnants, le son librait encore, lorsqu'aux cieux étoilés, une planète d'or, traversant de la nuit l'obscurité douteuse, se montra sur les monts brillante et radieuse. Sa lumière de ciel rendit l'éclat plus pur. 1000 globes de feu scintillaient dans l'azur, pendant que la trompette, aux fifres réunis, entonnant sur la terre un hymne d'harmonie, de son mélodieux faisant sonner les airs, saluait un beau jour par de joyeux concerts. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en mars 2015. Le paresseux, un sonnet de Marc-Antoine Girard, sieur de Saint-Amand. Enregistré au LibriVox. Wow. Accablé de paresse et de mélancolie, je rêve dans un lit où je suis fagoté, comme un lièvre sans eau qui dort dans un pâté, ou comme un Don Quichotte en sa morne folie. Là, sans me soucier des guerres d'Italie, du Ponte Palatin et de sa royauté, je consacre un bel hymne à cette oisiveté, où mon âme en longueur est comme ensevelie. Je trouve ce plaisir si doux et si charmant que je crois que les biens me viendront en dormant, puisque je vois déjà s'en enfler ma bedaine, et étant le travail, que les yeux entrouverts, une main hors de drap, un beau doigt à peine, et je puis me résoudre à t'écrire ces vers. Fin du poème, enregistré par Camille Dross. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir, plus triste que les nuits.
Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va, battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie, étalant ses immenses traînées, d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, déchilent lentement dans mon âme. L'espoir, vaincu, pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Enregistré par Françoise. Merveillant, on savait me célébrer du temps que j'étais belle. Lors vous n'aurez servante, ayant telle nouvelle, déjà sous le labeur à demi-sommeillant, qui au bruit de mon nom ne s'aille réveillant, bénissant votre nom de louange immortelle. Je serai sous la terre, et fantôme sans eau. Par les ombres myrteux, je prendrai mon repos. Vous serez au foyer une vieille accroupie, regrettant mon amour et votre fier dédain. Vivez si mon croyez, n'attendez à demain. Criez dès aujourd'hui les roses de la vie. Fin du poème. Enregistré par Pamela Nagami. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Une atmosphère obscure enveloppe la ville, aux uns portant la paix, aux autres le souci. Pendant que les mortels, la multitude vile, sous le fouet du plaisir, se bourreau sans merci, va cueillir des remords dans la fête servile. Ma douleur, donne-moi la main. Viens par ici. Loin d'eux, vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel, en robe surannée, surgir du fond des eaux le regret souriant. Le soleil moribond s'endormir sous une arche, et, comme un long linceul, traînant à l'Orient, entends ma chère, entends la douce nuit qui marche. Fin du poème. Enregistré par Françoise. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Regret de Gabriel de Soub. Enregistré pour LibriVox.org. Adieu, adieu, sans retour, tout rêve d'amour bercé par mon cœur. Ô toi que j'aimais, adieu pour jamais. Adieu, adieu, mon bonheur. J'avais le cœur à l'aise et je vivais d'espoir. Quand sous le grand mélèze, j'entrevis ton œil noir. Ton regard plein de flammes va troubler ma raison. Et jeter dans mon âme un céleste frisson. Adieu, adieu, sans retour, tout rêve d'amour bercé par mon cœur. Ô toi que j'aimais, adieu pour jamais. Adieu, adieu, mon bonheur, je t'aimais à outrance, et tu l'as méconnu. Tu pars plus d'espérance,
Qu'un t'ai-je connu, une autre à ta tendresse, ton amour, ton secret. Le désespoir m'oppresse, ah, je meurs d'un regret. Adieu, adieu, sans retour, doux rêve d'amour bercé par mon cœur. Ô toi que j'aimais, adieu pour jamais. Adieu, adieu, mon bonheur. Regagne ta montagne, où tu crois ton bonheur. Va que Dieu t'accompagne, autant appelle ton cœur. Mes songes qui pleuraient, je reste dans ces lieux. Près de ton adoré, pense à moi, sois heureux. Adieu, adieu, sans retour, tout rêve d'amour bercé par mon cœur. Ô toi que j'aimais, adieu pour jamais. Adieu, adieu, mon bonheur. Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en mars 2015. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Des roses sur la mer, des roses dans le soir. Et toi, qui viens de loin, les mains lourdes de roses, j'aspire ta beauté. Le couchant fait pleuvoir ses fines cendres d'or et ses poussières roses. Des roses sur la mer, des roses dans le soir. Un songe évocateur tient mes paupières closes. Et j'attends, ne sachant trop ce que j'attends en vain, devant la mer pareille au bouclier d'airain. Et te voici venu en m'apportant des roses. Ô roses dans le ciel et le soir, ô mes roses. Fin du poème, enregistré par Violette. Cet enregistrement fait partie du domaine public. LibriVox.org. La fillette revient au village, au coucher du soleil, avec son fardeau d'herbage. Elle tient à la main un bouquet de roses et de violettes dont elle s'apprête à orner, comme d'habitude, demain jour de fête, son sein et sa chevelure. La vieille femme s'assied sur l'escalier avec les voisines pour filer en face du soleil couchant. Elle leur raconte des histoires de son bon temps, alors qu'elle se parait pour les jours de fête et qu'encore légère et vive, elle dansait le soir au milieu des compagnons de son bel âge. Déjà tout l'air se rembrunit, l'azur du ciel s'efface, l'ombre descend des collines et des toits que blanchit la lune naissante. La cloche donne le signal de la fête qui vient, et à ce son, on dirait que le cœur se réconforte. Les enfants crient en fou sur la place, et sautant çà et là font un bruit joyeux. Cependant, le laboureur revient en sifflant vers sa table frugale, et pense en lui-même au jour de son repos. Puis, quand alentour toute autre lumière est éteinte et que tout le reste se tait, écoutez le marteau qui frappe, écoutez la scie du menuisier, qui veille à la lampe dans sa boutique fermée, et se hâte et s'efforce d'achever l'ouvrage avant la clarté de l'aube. C'est le jour le plus agréable des 7, jour plein d'espérance et de joie. Demain, les heures ramèneront la tristesse et l'ennui, et chacun retournera dans sa pensée à son travail habituel. Adolescent badin, ton âge en fleurs est comme un jour plein d'allégresse, jour clair, serein, qui précède la fête de ta vie. Jouis, mon enfant, douce est ta condition, joyeuse est ta saison. Je ne veux pas t'en dire plus, mais ne t'impatiente pas, de ce que ta fête tarde encore à venir. Fin du poème, enregistré par Benemino Massimo. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
Ah, comme la neige a neigé, ma vie est un jardin de givre. Ah, comme la neige a neigé, qu'est-ce que le spasme de vivre? Ah, la douleur que j'ai, que j'ai. Tous les étangs gisent gelés, mon âme est noire, où vis-je, où vais-je? Tous ces espoirs gisent gelés, je suis la nouvelle Norvège, d'où les beaux ciels se sont allés. Pleurez, oiseaux de février, au sinistre frisson des choses. Pleurez, oiseaux de février, pleurez mes pleurs, pleurez mes roses, aux branches du genévrier. Ah, comme la neige a neigé, ma vie est un jardin de givre. Ah, comme la neige a neigé, qu'est-ce que le spasme de vivre? À toute l'ennui que j'ai, que j'ai. Fin du poème, enregistré par Andréane Deranger. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'ombre suit, sombre nuit, une lune brune louis. Tranquille air pur distille l'azur. Le sage engage voyage bien sûr. L'atmosphère de la fleur régénère la senteur, s'incorpore, évapore, pour l'aurore, son odeur. Parfois la brise des vers ormeaux passe et se brise au doux rameau. Au fond de l'âme qui le réclame, c'est un dictame pour tous les mots. Un point se déclare loin de la maison, devient une barre, c'est une cloison. Longue, noire, prompte, plus rien ne la dompte, elle grandit, monte, couvre l'horizon. L'obscurité s'avance et double sa noirceur. Sa funeste apparence prend et saisit le cœur. Et tremblant, il présage que ce sombre nuage renferme un gros orage dans son énorme horreur. Au ciel, il n'est plus d'étoiles. Le nuage couvre tout de ses glaciales voiles. Il est là, seul et debout. Le vent le pousse, l'excite. Son immensité s'irrite. À voir son flanc qui s'agite, on comprend qu'il est à bout. Il se replie et s'amoncelle, resserre ses vastes rayons, contient à peine l'étincelle qu'il ouvre de ses hâtillons. Le nuage enfin se dilate, s'entr'ouvre, se déchire, éclate, comme d'une teinte écarlate, les flots de ses noirs tourbillons. L'éclair jaillit, lumière éblouissante, qui vous aveugle et vous brûle les yeux, ne s'éteint pas, la sifflante tourmente, le fait briller, étinceler bien mieux. Il vole, en sa course muette et vive, l'horrible vent le conduit et la vive. L'éclair prend, dans sa marche fugitive, par ses zigzags unit la terre aux cieux. La foudre repart soudain, elle tempête, donne, et l'air est tout rempli de ses longs roulements. Dans le fond des échos, l'immense bruit bourdonne. Entoure, presse, tout de ses cassants craquements, elle triple d'efforts. L'éclair, comme la bombe, se jette et rebondit sur le toit qui succombe. Et les tonnerres éclatent et se répètent et tombent, prolongent jusqu'aux cieux ses épouvantements. Un peu plus loin, mais frémissant encore, dans le ciel noir, l'orage se poursuit, et de ses feux assombris et colores, l'obscurité de la sifflante nuit. Puis, par instant, les aquilons la houle, s'apaise un peu, le tonnerre s'écoule, et puis se tait, et dans le lointain roule, comme un écho, son roulement qui fuit. L'éclair aussi devient plus rare. De loin en loin, montre ses feux, ce n'est plus l'affreuse bagarre où les vents combattaient entre eux. Portant ailleurs ses sombres têtes, l'horreur, l'éclat de la tempête, de plus en plus tard s'arrête, fuit enfin ses bruyants jeux. Au ciel, le dernier nuage est balayé par le vent. D'horizon, ce grand orage a changé bien promptement. On ne voit au loin dans l'ombre qu'une épaisseur large, sombre, qui s'enfuit et noircit ombre tout dans son déplacement. La nature est tranquille, a perdu sa frayeur, elle est douce et docile, et se refait le cœur. Si le tonnerre gronde
et de sa voix profonde, là-bas trouble le monde. Ici, n'en a plus peur. Dans le ciel, l'étoile, d'un éclair plus pur, brille et se dévoile au sein de l'azur. La nuit dans la trêve, qui reprend et rêve, et qui se relève, n'a plus rien d'obscur. La fraîche haleine du doux zéphyr qui se promène, comme un soupir à la sourdine, la feuille incline, la pateline, et fait plaisir. La nature est encore bien plus pure et s'endort dans l'ivresse, la maîtresse, un cyprès, un lit d'or. Toute aise, la fleur s'apaise, son cœur tranquille distille l'utile odeur. Elle fuit par la nuit une lune brune de lui. Fardeau, tempête et calme, enregistré par Zikou, a tourné en Belgique durant mai 2014. Cet enregistrement fait partie du domaine public.